Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwmao tini norok bai tong Ahiren Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Miyani simi YTF, IWF, hai khe bo Tipra Motha borokni bwkhaktwi Khumulwng Dukmani hatio sanini bagwi achuk choba khlailaimani. Borokni sanmung wngkha ADC amchaino 125 amendment bill dakti dakti khlainani tei abono karwi Greater Tipraland abono karwi ADC amchaio dakti dakti chongmani khlainani o kaitham sanmung. Thanai 24 tei 25 October salmario o kainwi salmario Khumulwngni Dukmali hatio Tipra Mothani bedek bupra thansa khai kaitham sanmungno tei achuk choba khlailaimani. Kaitham sanmungrok wngkha Greater Tipraland swnamnani, ADC o 125th amendment bill thepanani tei TTAADC amchaini kami habarokni chongmari dakti dakti naharnani. Abono twino salnwi Khumulwngo Dukmali hatio khorang tisalaikha Tipra Mothani adongrok. O kaitham sanmungno twino tini phasalo YTF ni bwkhaktwi sanmung bwlai hastepha tei hakotor haphangni thani sogwi rinani bagwi sanmung bwlai yapharlaikha TTAADC haphangni CEO ni thani. Acha, khana. 3:30. Ei, mama, mama bisi. Issue wngkha khe chini phal, chini Tipra Motha dole chini issue tongo Greater Tipraland. Greater Tipraland to chini abo chini o tinta point, abo chini. Chwng tini chini ADC haphangni Chief Executive Officer ni yago kaisa memorandum submit ma khaikha. Bises khaiwi chini je mul dabi abo wngkha Greater Tipraland, je jagao Tiprasa tongo, abono chini Greater Tipraland hinwi chwng je slogan rwi tongmani, abono bastobayan khaina bagwi, abono kubui kubui khaina bagwi chwng tini memorandum chini ek number point o chwng o point o twi ma rikha. And second o tongo, chini je 125th amendment wngna thang tongmani constitution, India ni Songbidan, Bharat ni Songbidan je constitution je amendment wngna thang tongmani, a jagao je chini odhikar obono twiwi dakti dakti khlaiwi amendment abo implement khaina ningthung hinwi chwng tini kaisa memorandum o chwng abo mention khaikha. And finally, chwng nukha je thangnai koyek din swkang je Rajya Sarkar, Tripura Rajya Sarkar election, municipal council ni je election khaina bagwi borok sakhlai rio, but belai kheno mane coincidence tongo o jaga, tamo hinkhe thangnai 6 mas ageni simino ADC kaisa government form khaijak, and government form khaimani yagulo bo tak porjonto ADC sorkarni hoite je aswk chithi rohorjakha election commission no, borok kunu reply riya election conduct khaina bagwi. Village committee ni je election khaijani karone chini village level o kunu phano chwng samung khlai maya wng tongo, and Rajya Sarkar fund mobilize khaiya wng tongo, kaje chini borok sothik babe, chini beneficiary rok sothik babe je manthai sokthai abo maya wng tongo, aboni karone chini village level o kunu development samung khai maya wng tongo. Aboni bagwi dakti dakti chini village level je village committee no election conduct khaiwi susto babe chalokna bagwi chwng kaisa memorandum o point no narwgwi chwng tini deputation ma rikha. Actually, chwng je memorandum draft khaikha, obo wngkha chwng chini governor ni thani chwng ma rikha address khaiwi, and through chini chief executive officer boni through te chini governor ni thani chwng submit khaikha, and governor abo central government thani bo forward khaikha ba abo successful wng sinai, hoito ba boni upor depend khai sinai. But chini kortoibo chwng chini santhai, chini manthai je official chwngno je norm, chwngno je phwrwngjakha, chwngno je guideline tongo, songbidano je guideline tongo, aboni moteno chwng bahaino yapri sena nangkha. Hasteni tong kwchang boyarno romwi narwkna nangnai kok kwcharkha hasteni kokthum hukumu tang bedekni montri Sujanto Chowdhury. Hasteni tong kwchang boyarno romwi narwkna nangnai kok kwcharkha hasteni kokthum hukumu mukumu tang bedekni montri Sujanto Chowdhury. Social media o kaisa kok kasawi tongmani tongkhor sitra khaina bagwi tongkwchang swbainani bagwi abono twi kokthum hukumu mukumu tangbedekni montri tini pha salo video ni bisingtwi Panisagarni patimung abo tatal hinwi kok sakha. Khungsa mosjid o hor phwnangwi rijago, phiyaba abo hor phwnangjakya tei omo hai patimungno rwgwi baksa baksa sep nai tongo, tongkhor swbaina nai tongo hinwi kok sakha. Bo teibo sakha, dopha bai dopha nangnani bagwi se omo hai khe kok tatalrok awajagwi tongo. Kok bothomarokno haste hapang nai tongo tei naimwthang naikol tongo hinwi bo kok sakha. রাজ্য সরকারের তরফ থেকে রাজ্যবাসীকে শুভ বিজয়া এবং আসন্ন আলোর উৎসব যে দীপাবলি, তার অনেক অনেক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি। বন্ধুরা, গত 26 তারিখে পানিসাগরের যে ঘটনা, সেখানে বলা হয়েছে রাজ্যের বাইরের একটা চক্র থেকে সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে প্রচার করা হচ্ছে যে মুসলমানদের যে মসজিদ, সে মসজিদে নাকি আগুন লাগানো হয়েছিল হিন্দুদের তরফ থেকে। রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এবং রাজ্যের পুলিশ প্রশাসন সেই ঘটনার সম্পূর্ণরূপে তদন্ত করেছেন এবং দেখা গেছে যে মসজিদে আগুন লাগানোর কোনো ঘটনাই সেখানে সংঘটিত করা হয়নি। এবং এই মসজিদে আগুন লাগানোর ঘটনাকে কেন্দ্র করে একটা সুবিধাবাদী মহল, যারা ঘোলাজলে ত্রিপুরা রাজ্যের যে সৌভ্রাতৃত্ব, জাতি, উপজাতি, সংখ্যালঘু প্রত্যেকটা অংশের মানুষের মধ্যে রাজ্য সরকারের নেতৃত্বে, তাতে একটা বাধা প্রদানের চেষ্টা করেছে এবং রাজ্য সরকারের সেটা গোচরে এসছে, পুলিশ প্রশাসনের সেটা গোচরে এসছে এবং তদন্তের মাধ্যমে বেরিয়ে এসছে যে সেখানে কোনো ধরনের মসজিদে আগুন লাগানোর কোনো চেষ্টা কারোর তরফ থেকে করা হয়নি। আমরা শুনতে পেয়েছি, দেখতে পেয়েছি যে এই মসজিদে আগুন লাগানোর ঘটনাকে কেন্দ্র করে একটা সম্প্রদায়ের লোকের মধ্যে উত্তেজনা তৈরি করার চেষ্টা করা হয়েছে। রাজ্য সরকার এবং রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যথেষ্ট উদগ্রীব ছিলেন এই বিষয়টাকে নিয়ে, কারণ আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী, আমাদের দল পরিষ্কার ভাষায় ঘোষণা করেছে যে সবকা সাথ, সবকা বিকাশ এবং সবকা বিশ্বাস। সবকা সাথ আর সবকা বিশ্বাস আমরা কখনো একটা জাতিকে বাদ দিয়ে করতে পারি না। তো স্বাভাবিকভাবেই মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রধানমন্ত্রীর এই কথায় আশ্বস্ত হয়ে আমাদের রাজ্যে সরকার পরিচালনা করছেন সবকা সাথ, সবকা বিকাশ এবং সবকা বিশ্বাস মন্ত্রে। সেটাতে আঘাত আনানোর জন্যে একটা সাম্প্রদায়িক সুরসুরি প্রদান করা হয়েছে সেই সুবিধাবাদী অংশ থেকে। আমরা রাজ্য সরকারের তরফ থেকে আপনাদের প্রত্যেককে আশ্বস্ত করতে চাইছি যে হিন্দু, মুসলমান, খ্রিস্টান, জৈন, জনজাতি, জাতি প্রত্যেকে মিলে আমাদের এই রাজ্যে থাকতে হবে, রাজ্যের উন্নয়নকে ত্বরান্বিত করতে হবে। রাজ্য সরকার এবং রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী সে দিশায় কাজ করছেন। গুজবে কান দেবেন না। কোথাও কোনো যদি সন্দেহ থাকে, কথা বলে নিন, যাচাই করে নিন, পুলিশের সঙ্গে কথা বলুন, জনপ্রতিনিধিদের সঙ্গে কথা বলুন, প্রশাসনের সঙ্গে কথা বলুন। তারপরেও যাতে ত্রিপুরার শান্তি, সম্প্রীতি কোনো অবস্থাতেই ব্যাঘাত না ঘটে, বিনষ্ট না হয়। তো স্বাভাবিকভাবেই এ ধরনের কোনো ঘটনা ঘটেনি। সেখানে তদন্ত হচ্ছে, তদন্তের মাধ্যমে আরও সত্যতা প্রকাশ পাবে। কিন্তু যে ঘটনাটা ঘটেছে, সেটা বাইরের রাজ্যের ছবি দিয়ে সোশ্যাল মিডিয়াতে প্রকাশ করা হয়েছে। তাই আমি সবাইকে আহ্বান জানাবো যে কোথাও যেন কেউ বিভ্রান্ত না হয়। রাজ্য সরকারের তরফ থেকে আহ্বান জানাবো যে বিভ্রান্ত হয়ে জাতি, উপজাতি, সংখ্যালঘু, ধর্মীয় অংশের মানুষের মধ্যে কোনো ধরনের সুরসুরি যেন প্রদান না করা হয়। রাজ্যের শান্তি এবং সম্প্রীতিকে ত্বরান্বিত করে সেটাকে সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যাবেন সবাই। সবাইকে নমস্কার। Chongmani swkang Kailashahar amchai kotor patiwi thangkha sal kwthang kwthang Kailashahar thana bwskango chaku bai sulwi butharjakna naikha Kailashahar nogor bedekni tangphang. Chongmarni swkang Kailashahar amchaio kotor patiwi thangkha sal kwthang kwthang Kailashahar thana bwskango chaku bai sulwi butharjakna naikha Kailashahar nogor bedekni ABP ni tangphang. Patimano kitingwi amchaio kwbangma TSR tei police brindia rwjakha. Patimano twi kokthumni bwskango satanio sawi mankha haste hapang sak nangya tongmungni bagwi Tripura hasteo thwngrwngni naislemung sejakmungni thamchini jarwi sal kwthang kwthang sulwi butharjakna naikha. Kisani bagwi thwinani yakni yokha ABP ni adong. ABVP থেকে কিছু প্রতিনিধিমূলক তারা স্কুলের আমাদের যারা স্টুডেন্ট আছে তাদের সঙ্গে মিটিংয়ে বসতে চায়। তারা লিগ্যাল পারমিশন নিয়ে মিটিংয়ে বসে। বসার পর আমরা প্রথমেই আজকে প্রেয়ার মিটিং আমরা প্রথমেই বলে দিই, প্রথমেই বলে দেই যে আজকে 9 থেকে 12 পর্যন্ত সবার ক্লাস ফোর্থ পিরিয়ডের পরে সাসপেন্ড হবে, কারণ যেহেতু আমাদের স্কুলের প্রায় 13 জন শিক্ষক আমরা ন্যাশনাল অ্যাচিভমেন্ট সার্ভের যে আজকে যে ওয়ার্কশপ, সেই ওয়ার্কশপে পড়ি। আমরা সেখানে যাওয়ার জন্য 2টার পরেই প্রস্তুতি নেই। তার জন্য আমরা সবাই 2:15-এ আমরা স্কুল থেকে বেরিয়ে যাই, তখন কোনো সমস্যা ছিল না। ফোন যায় এবং আমার যিনি teacher in charge আছেন পল্লব স্যার, পল্লব স্যারের কাছে ফোন যায় যে স্কুলের ভেতরে গন্ডগোল লেগেছে, বাইরে থেকে ছেলেরা এসেছে, এসে গন্ডগোল করছে। তো আমরা ফোন পেয়ে তড়িঘড়ি আসি, এসে দেখি যে এদিকে কিছু এবিভিপির ছেলেরাও রয়ে গেছে এবং বাইরের বেশ কিছু। আমি যদি নিজে এবিভিপির ছেলেদেরকে বকা দিয়ে ওদেরকে শান্ত করি এবং পুলিশ প্রশাসন সবাই এসে শান্ত করার চেষ্টা করেন, আলোচনা সাপেক্ষে সব কিছুই শেষ হয়ে যায়। হঠাৎ করে ওরা এসে একটা শিবাজি নামে একটা ছেলেকে আমাদের চোখের সামনেই ওরা মারতে শুরু করে। তখন থেকেই এই ঘটনার যখন আমাদের পুলিশ প্রশাসন সক্রিয় ভূমিকা নেয়, তখন ওরা এখান থেকে কিরকম আহত হয়েছে? সরে যায়। আশা করি ছেলেটা বেশ ইনজুর্ড হয়েছে, দেখতে পেয়েছি পেটের এবং গলা, গালের মধ্যে ওর আঘাত লেগেছে। এখন বলতে পারছি না কি দিয়ে অনেকজন ওকে মেরেছে, সাত-আট জন মিলে মেরেছে, বুঝতে পারছি না। পুলিশ প্রশাসন খুব কষ্ট করে। আপনারা কি চিনেন যারা মারছে? না, সবাইকে চেনা যায়নি, কিন্তু দুই একজনকে আমাদের পরিচিত ছিল, কিন্তু ওরা মারেনি, কিন্তু ওরাও ছিল। তো মুখ্য ভূমিকা নিতে পারতো এইসব গন্ডগোল না হলে, যেহেতু এটা স্কুলের ব্যাপার। স্কুলের ভেতরে এইসব অশোভনীয় কাজ আমরাও সমর্থন করি না, কারণ স্কুল সবার জন্য, এখানে রাজনীতির জায়গা নয়। তাই আমরা মনে করি আগামী দিনে কৈলাসহরের যে সুষ্ঠু পরিবেশ বজায় রাখতে এবং স্কুলের পরিবেশ বজায় রাখতে আমরাও যে যে পদক্ষেপ নেওয়া প্রয়োজন, আমরা সেই লিগাল প্রসেসগুলো আমরা নেব। যারা এসেছিল এখানে, তারা কিন্তু কোনো রাজনৈতিক দলের নাকি, দল থেকে? তাদের তা বলতে পারবো না কারা, যারা এসেছিল। আমাদের কাছে এবিভিপির যারা এসেছিল, তারা লিগাল পারমিশন নিয়েই তাদের যে আজকের যে কাজকর্ম ছিল তা করেছে। বহিরাগত যারা এসেছিল, তারা কোন দলের তা বলতে পারবো না। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ambasa Pourasabha chongmarini kitingwi jotono tiyar wnglaijak, omo hai kheno awaimungo ongkhorjak haphango tongnai bodol BJP. Ambasa Puro chongmarino kitingwi jotono tiyar wnglaijak, omo hai kheno awaimungo ongkhorkha haphango tongnai BJP bodol bo. Phasalo Pourasabha chongmarino rwgwi BJP ni bwkhaktwi kaisa himbotok khlaijakha, chongmario kwplai vote bai kwplai wngnani bagwi. Thangwi manjakha MP Rebati Tripura, MLA Porimol Debbarma, BJP dolni hangkor Yaksu Kasko, Uttom Adhikari, tangphang Ashish Bhattacharya karwi kubuni bodolni adongrok. A salni himbotok khlaijakha Ambasa habanokni simi chengwi Ambasa hatini juda juda thaio. Pandao kok sana thangtani MP Rebati Tripura sakha, BJP chongmario kwplai wngnai, Sabka Saath Sabka Vikas ni montro twlangjaknai nogo nogono. Aswk simiya bo teibo sakha, TMC rok chongmarino khela wngnai hinwi sawi tongo, phiyaba chongmari mungsa khelaya hinwi kok sakha. পুরসভার আমবাসার যে নির্বাচন, তার দায়িত্ব পাওয়ার পরে আমি আজকে প্রথম সবার সঙ্গে বসলাম। এর আগেও হয়েছে, অনেক প্রস্তুতি মিটিং আমাদের হয়েছে। আমাদের জেলা সভাপতি, আমাদের এলাকার বিধায়ক এবং আমাদের জেলার প্রভারী, ওনারা সবাইকে নিয়ে আরও কয়েকবার তারা বৈঠক করেছে। আমি বাইরে ছিলাম পার্টির কাজে, তো আজকে প্রথম এলাম। আজকে একটা আমাদের যেহেতু সমাবেশও আছে, মিছিল, আজকে সবার সঙ্গে কথা বলেছি। যতটুকু আমি বুঝতে পারলাম, আমাদের যেটা নির্বাচনের কাজ, সেটা ভালোভাবে চলছে। আমরা আশা রাখছি জনগণ আমাদের সাথেই আছে, কেননা গত 25 বছর যাবৎ, এর আগে এই 3 বছর বাদ দিলে, এই যে পুরসভা আমাদের হাতে কোনোদিন ছিল না। এবারে আমাদের সরকার হওয়ার পরে প্রথম নির্বাচন, কাজেই বিগত বছরগুলিতে সরকার অনেক কিছুই করেনি, যতটুকু আশা করেছিল। সেইগুলি যাতে হয়, আমাদের এই এলাকার অনেক মানুষের অভিমত। তো আমরা চাইছি, সবার কাছ থেকে মতামত নিচ্ছি এই কাজগুলি কিভাবে করা। তো অনেকেরই বক্তব্য একমাত্র বিজেপি করতে পারবে, কারণ এই রাজ্যকে আমাদের মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেবের নেতৃত্বে 3.5 বছরে যেভাবে একটা ফাউন্ডেশন দেওয়ার চেষ্টা করেছে, রেল যোগাযোগ ব্যবস্থা হোক, স্বাস্থ্যক্ষেত্রে হোক, পানীয় জলের ক্ষেত্রে হোক, তেমনি এই পুরসভার ক্ষেত্রেও করবে বলে আমাদের এলাকাবাসীর মতামত। তো সেই বেসিসে আমরা উন্নয়ন নিয়ে কথা বলি, বিকাশ, সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, সবকা বিশ্বাস এবং সবকা প্রয়াস। আমরা যদি সবাই মিলে প্রয়াস করি, চেষ্টা করি, এই আমবাসা পুরসভা এটা আদর্শ পুরসভা হিসাবে আমরা গড়ে তুলতে পারি। তার জন্য সবার সহযোগিতা আমরা কামনা করছি। সবার প্রয়াসেই ভালো আমার পুরসভা হবে আমবাসা পুরসভা বলে আমার কাছে খবর নেই, কিন্তু সিপিএমের সঙ্গে তাদের একটা খেলা হচ্ছে। সিপিএম থেকেও যায়, তৃণমূল থেকেও যায়, তাদের মধ্যে একটা কিছু একটা আন্ডারস্ট্যান্ডিং আছে। আর আমি একটা কথা বলতে চাই এই এলাকাবাসীর প্রতি, অর্থাৎ এই আমবাসা পুরসভায় যারা বসবাস করে, রাজনীতি খেলা না। রাজনীতিকে আমাদের নরেন্দ্র মোদীজি সেবা হিসেবে নিয়েছে, তার জন্যই আমরা সেবাই সংগঠন। আমরা সংগঠনকে সেবার কাজে লাগাই, দেশ, রাজ্য এবং সমাজের সেবার কাজে আমরা নিযুক্ত থাকি। আর ওই টিএমসি যারা এখানে দিবাস্বপ্ন দেখছেন, তারা বলছে খেলা হবে। এই রাজনীতি সেবার জায়গা, এখানে খেলার কোনো জায়গা নেই। আর মানুষ তার উত্তর দেবে। আর এটা তো পৌরসভা, তো কাজে এডিসি অন্যরকম ইয়ে ছিল, ক্ষেত্র ছিল। এডিসিতে বিজেপি রেজাল্ট খারাপ ছিল। এডিসিতে বিজেপি আমাদের জোট ধর্ম রাখতে গিয়ে আমাদের সিট কম ছিল। আমরা 12-13টা লড়াই করে আমাদের এখন 10-12টা আমাদের এমডিসি। তো কাজেই কোনোভাবে আমরা বলতে পারি না আমাদের রেজাল্ট খারাপ। এরকম আরও পাঁচ-ছয়টা সিট ছিল যেখানে আমরা জিততে পারতাম, কিন্তু সেটাকে অন্যকে দিতে হলো, এটা জোট ধর্ম পালন করতে গিয়ে, তার জন্য আমাদের একটু খারাপ হয়েছে। কিন্তু এখানে তার প্রভাব কোনোভাবেই পড়বে না, কারণ ওইটা এডিসি এলাকা, এটা মিউনিসিপ্যাল এলাকা। তো কাজেই এখানের মানুষ অনেক সিপিএমকে দেখেছে, কিন্তু কোনোদিন বিজেপির শাসন তারা পায়নি। তার জন্যই বরং এখানকার মানুষ চাইছেন এখন বিজেপি প্রশাসন এখানে হোক, কাজ করুক, ড্রেনের কাজ, জলের কাজ, বিদ্যুতের বিভিন্ন যে প্রাথমিক যে আমাদের ন্যূনতম যেগুলি দরকার, মৌলিক আমাদের যে সমস্যাগুলি সমাধান। Hachar phunga Agartala Pura Nigam 12 number ward ni yaksi bodolni batainai Krishna Majumdar nok nogo thangwi chongmarini bagwi awai khlaikha. Hachal phungo Agartala Pura Nigomni 12 nong ward ni yaksi bodolni batainai Krishna Majumdar nok nogo thangwi awaimungo ongkhorkha. Bwskangni chongmaribo kwplai wngna uansukmung twi kholao ongkhorjak chongmari batainai Krishna Majumdar sakha, Agartala Pura Nigomni 12 nong ward ni wngwi tabuk bai waitham bataina thangwi tongo. Omo hai sebana bai bodolno kha kaham yapharkha. A salo bono logi rikha amchaini kwbangma bwrwirokno. একদম। আর এইখানে কিন্তু আমার কিছু বলার নাই। ঠিক আছে? আর একদম ক্যান্ডিডেটও পুরানো, কিন্তু এটা একটু ফর্মাল নিয়ে করতে হয় আমাদের, তার জন্য আসা আর কি। একদম, তোরা দুজনেই তো ভোটার? আর কোনো কিছু কইতাম না, একদম টাইমলি যাবে, ঠিক আছে? বাবা, যাও। জয় গুরু, দাদা। ও দিদি, তাড়াতাড়ি। কাজ করতে তো ঠাকুর ঘরে না? ও, রান্না। তোমাদের ক্যান্ডিডেট জানো তো কে? সিপিআইএম পার্টির। সিপিএম পার্টির কে? প্রার্থী। চিনেননি আরে, গুরুগণ চিনেননি? রাস্তা তারা তো চিনেন। বামফ্রন্ট সমর্থিত সিপিআইএম পার্টির ক্যান্ডিডেট। আমি প্রথমেই আমার পার্টির প্রতি কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করব এই কারণে যে এই নিয়ে থার্ড টাইম আমাকে কন্টেস্ট করার সুযোগ করে দেওয়া হয়েছে এবং তার পাশাপাশি সারা আমার ওয়ার্ড সহ সারা রাজ্যের জনগণের প্রতি আমি আগাম শুভ দীপাবলির শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। পাশাপাশি এটি বলবো যে 10টি বছর ধরে আমি এই ওয়ার্ডে কাজ করছি। জনগণের যথেষ্ট সাহায্য, সহযোগিতা এবং পরামর্শ পেয়েছি এবং তারা আমাকে এইভাবে সাহায্য করার জন্যই কিন্তু আমি সঠিকভাবে কাজ করতে পেরেছি আমাদের এই 5 নম্বর ওয়ার্ডে। আর পাশাপাশি যেটা বলতে চাইছি, দল মতের ঊর্ধ্বে উঠে কৃষ্ণা মজুমদার কাজ করছে। তবে এটা যেহেতু পুর নির্বাচন, তার জন্য লোকাল ইস্যুগুলোই আসবে। এখানে রাস্তাঘাট, ড্রেন, পানীয় জল, বিদ্যুৎ, এই সমস্যাগুলোই নিশ্চয়ই আসবে। কিন্তু আমি একজন ক্যান্ডিডেট হিসেবে একথাই বলতে চাইব যে লোকাল ইস্যুগুলো কিন্তু জেনারেল ইস্যুগুলোর বাইরে নয়। আমরা এই এলাকাতে ঘুরতে এসে, ডোর টু ডোর করতে এসে জনগণের যে কথাগুলো আমরা শুনছি, জনগণের একটাই বক্তব্য যে আমাদের প্রতিশ্রুতি দেওয়া হয়েছিল যে 2F-এর মজুরি বাড়বে, 2F-এর দিন বাড়বে, আমাদের ভাতার টাকা বাড়বে, কিন্তু আমরা সেই প্রতিশ্রুতি মতো আমাদের কিছুই হচ্ছে না। তার পাশাপাশি একটি দম বন্ধকর পরিস্থিতি, আমরা কথা বলতে পারি না। প্রত্যেকের মধ্যেই আমাদের একটি ভয় ভীতি কাজ করছে, যার জন্য আমরা আপনাদের সঙ্গেও বেরোতে পারছি না। থেকে প্রতিনিয়ত পাচ্ছি। ওনারা বলছেন যে আজকে আমরা কোথায় খুশি, যেখানে পেট্রোলের দাম বাড়ছে, ডিজেলের দাম বাড়ছে, আমরা যখন রান্নাঘরে যাই, আমরা মহিলারাই রান্নাঘরটা সামলাই, তখন আমরা দেখতে পাই যে আমাদের গ্যাসের দাম আজকে ঊর্ধ্বমুখী। সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমরা শুধু এটুকুই বলতে চাইছি যে আমরা শান্তি চাই। পূর্বে বামফ্রন্টের সময় যেমন শান্তি ছিল, আপনারা সেই শান্তি ফিরিয়ে দিন। তাই সমস্ত জনগণের প্রতি, রাজ্যবাসীর প্রতি আমার একথাই আমরা বলবো, গণতন্ত্র রক্ষার্থে এবং শান্তি সম্প্রীতি প্রতিষ্ঠার জন্য, উন্নয়নের ধারা বজায় রাখতে এবং এলাকায় একটি শান্তি সুস্থিতির পরিবেশ বা বাতাবরণ তৈরি করতে সমস্ত ত্রিপুরার যে পুর পরিষদ, নগর পঞ্চায়েত এবং পুর নিগমের প্রার্থীদের বিপুল ভোটে জয়ী করুন। তবেই এই দমবন্ধকর পরিস্থিতি থেকে পরিত্রাণ পেতে পারে এলাকার জনগণ। আপনার এলাকায় জয় সম্বন্ধে কতটুকু নিশ্চিত? আমি প্রথমেই একটি কথা বলেছি, জনগণের সাহায্য সহযোগিতা আমি যথেষ্টভাবে পেয়েছি। আবার এবারও আমার বিশ্বাস, জনগণ যেমন বিগত দিনে আমার সঙ্গে ছিলেন, এখনও আছেন। এখন যে আমরা 10 মাস ধরে কাউন্সিলর নেই, কিন্তু তারপরেও জনগণ আমাদের সঙ্গে আছেন এবং আগামী দিনেও থাকবেন। সেই হিসেবে যদি দেখি, তবে কিন্তু আমাদের জয় সুনিশ্চিত। ওইটাতে উপরের থেকে রাখাল তো বেরিয়ে গেছে গা। রাখালে বউ আছে, পুত আছে। Thangnai hati barsa romwi ATM ni sep kholopjak Chariram hatio Bank of India ni khungsa ATM counter. Thangnai hati barsa romwi ATM ni sep kholopjak Charilam hatio Bank of India ni khungsa ATM counter tongo, phiyaba nukjakha thangnai sal sini romwi ATM ni sep manya tongkosong tongnai lukurok. Haini bai belai tongkosongo kwlaijak lukurok, aswk simiya ATM khungsa sursu tongjakma sidi se abobo battery rok kwrwi. Kebo khoroksa swk ATM bo habwi rang tisana phaikhe achomsa pherang rok thangwi paikhe haini bai teibo jwngjalo kwlaina nango. Waire waino bank o bo sajakha, phiyaba mungsa jai khaina bagwi luajimung naharjakya hinwi koktwma saimankha. দাদা, কি হয়েছে? আপনি কি এটিএমে টাকা তুলতে আসলে? তো আমি আজকে আইছি আর টাকা তুলতাম, 8-10 দিন আগে একবার আইছিলাম, তখন কার্ড ঢুকাইলাম, কার্ড ঢুকাইছি, তারপর কারেন্ট গেছে গা। কারেন্ট গেছে গা পরে এবার তো এই কার্ড আর বাইর করতে পারি না, তো এই প্রায় 2.5-3 ঘন্টা বইয়া থাকি রইলাম। কার্ডের লিগা? কার্ডের লিগা। আচ্ছা। তারপর কারেন্ট আইছে, আর কইলাম তো এমনি বিদ্যুতের সমস্যা, আপনারা জানেনই। তো এই কারেন্ট আইছে পরে তারপর ইয়া হচ্ছে, কিন্তু টাকা ডেবিট হয়ে গেছে। ও, টাকা ডেবিট হয়ে গেছে। ডেবিট হয়ে গেছে। কিন্তু আপনি টাকা পাইছেন না? না, না। আচ্ছা, তারপর আজকে প্রায় 7-8 দিন হইব, এবার তো পুরোই জাপ ফালানো। জাপ বন্ধ? হ্যাঁ। কি আর হ্যাঁ। এই এটিএমটার উপরে চরিলাম, রামনগর, গাড়িয়াতল, হেরমা, এখান থেকে তকসাপাড়া, বিশ্রামগঞ্জ, সমস্ত এলাকার মানুষই এটার উপরে নির্ভরশীল। আমরা চাইতেছি ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের কাছে তাড়াতাড়ি যাতে এটা সমস্যাটা সমাধান করে। আপনার কি চরিলাম ভাই? হ্যাঁ, আমি উত্তর চরিলাম বাড়ি আমার। আপনার নামটা? অলোক বিশ্বাস। এটা কোন ব্যাংকের ATM? Bank of India. এটা মনে হচ্ছে bank of India. BOI. BOI. আজকেও ফিরে গেছেন না? তো এইমাত্র আইলাম। এখন আপনি কি চাইতেছেন আপনারা, চরিলামের মানুষ? তাড়াতাড়ি এটা সমস্যাটা সমাধান করতে হবে। কারণ চরিলামে কি একটা এটিএম? একটা এটিএম। Udaipuro romjakha khoroksa tatal koktwma thumnai, hai khe ba fake reporter. Udaipuro romjakha khoroksa tatal koktwma thumnai, hai khe fake reporter. Manjakha Udaipur New Town lamao, mung Sumon. Paithago naimwthangni yago twiwi rohorjakha. Saimankha siklani bike press sticker thepajak. Udaipurni koktwma thumnairok puila omo hai mangpili nugwi borok o siklano swnglaikha tei saimankha buma ma se o bike bono yapharo, phiyaba buma ma koktwma thumnai bai kwrwngjak kwrwi. Haini bai koktwma thumnai ya se hinkhe bahai khe press hinwi thepajakha, swngjakha. Yagulo koktwma thumnairok koktwma horlaikha naimwthangrokno, naimwthangrok phai siklano romwi tlangkha thanao. Saimankha kok singjaknai sikla Swiggy delivery ni samung khlai tongo. Koktwma thumnai hinwi bahai khe omo hai khe sinimung wngwi bike o press thepawi omo hai khe samung khlai tongmankha, tabuk naimwthangrok kutukmani yagulo se kubui koktwma sai mansinai. নাম কি তোমার ভাই? সুমন। সুমন, কি করো? স্যার, এই সুইগির কাজ করি, হাজিরা কাজ করি, এই করি। সুইগি? হ্যাঁ। তো বাইকের সামনে প্রেস লেখুন না তোমার? স্যার, এটা তুমি কি সাংবাদিক? না। তো বাইকের সামনে প্রেস লেখুন না তোমার, তুমি স্যার, এটা তুলে লম একটু। কি লিগা? তুলে লবে কি লিগা? তুমি বাইকের সুইগিতে কাজ করো, কিন্তু বাইকের সামনে প্রেস লাগা ঘুরো কি লিগা? স্যার, আমার না, স্যার, তুললাম না। তো তোমার না, সাইকেল তো কার এটা? এ মামা দিছে চালান তো লিগা। তুমি সাইকেলের সামনে তুমি সাংবাদিক নি? না স্যার, আমি তো কইছি আইনা সেটা বিশাল করতে, আইনা এটা তুললে তো আমি তুলছো নি? স্যার, আজকে গিয়ে তুলতে আমি কইছি, যাক, আমি আজকে বাড়িতে তুলে লাভ অনেকদিন ধরেই করতে আছে এটা লইয়া। Musuk khogwi twlangjakha sikokrok bai kheto o ada charina bagwi digra ri tonimani. Musuk khogwi twlangjakha sikokni bodol bai patimung salchi bai Chorilam Gram Panchayatni Bonkumari amchaio. Koktwmao saimankha masa tangmari morokni jersey musukno ada charina bagwi nokni kisa hakchalo khawi rimani. Phiyaba damnini yagulo phai nukha musuk kwrwi khogwi twlangjakha. Musuk kwmajaknaini mung Nondolal Debnath, nogo musuk maktham rijak, abo baino nok nukhungrok khusi bai tongjakmani, phiyaba khogwi twlangjaknani nangkha. Saimankha, hatio musuk khok bachi sai hai rang wngano. Chorilamni juda juda amchaio salbrum omo hai khe musuk khokjagwi tongo, abo bai kamini lukurok horo musukrokbo mwrwk laio, phiyaba aswk sakthari tongphano khogwi twlangjaknani nangkha. Musuk kwmama patimung twi thanao bo kok sinjanai hinwi sakha musuk kwmajaknai Nondolal Debnath. Amchaini lukurokni sanmung tisakha Bishalgarh thana tei Bisramganj thana teibo sakthari kaham khe mwrwkna wngthun. তোমরার গরুটা আসলো? কাকু, আমাদের গরুটা আসলো, বাবু সকালে দিরগা দিছে, নিচে দিরগা দিয়ে রাখছে, এখন তো চুরি টুরি হইছে, এটার বাছুরটা, এটা দিয়ে আমরা সংসার চলে, দুটো বেচ্চা। গরুটা নাই এই সকাল থেকে? গরুটা নাই, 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 দুনিয়া বিচারছি, অন্ত চুরিদারি বেশি, শুনলাম তো অনেক গরু চুরি আরম্ভ হইছে। এইটা দিয়ে আমরা চলতাম, সারাদিন বিচারছি, গরুর খবর নাই। গরুটা কি জার্সি আসলো না? হ্যাঁ, প্রায় 50-60 হাজার টাকা হইব গরুটা। এটা দিয়ে আমরা সংসার চলে। কালো সাদা ফুটফুট দাগ আছে। আপনার নাম কিতা? আমার নাম পূর্ণিমা দেবনাথ। আপনার এই গরুটা? বাবা। আমরা এটা দিয়ে চলে সংসার। কিতা হইছে দাদা আপনার গরুর? আমার গরুটা বলতে দিরগা দিছিলাম। হ্যাঁ। দিরগা দেওয়ানোর পরে আমি ঘাসে লেগে গেছি, আইয়া সেটা গরুটা পাইতাছি না। গরুটা এই, এটার বাছুরটা হইলো এটা। সকালবেলা দিরগা দিছিলে? হ্যাঁ, সকালে দিরগা দিছিলাম, 8টা 9টার দিকে। এটা দিয়ে আমি গরুটা দিয়া এই সংসার চালাই, দুধ টুধ, অত মনে করেন গাব অল্প কিছু দুধ পাইতাম। কয় মাসের গাভী যেটা নিছে গা? 7 থেকে 8 মাসের গাব হইব। যে গরুটা নিছে গা? হ্যাঁ, যে গরুটা। কালার কিতা গরুটা? কালারটা, কালোর ভিতরে সাদা ফুটফুট। কত দাম হইব? ও, 50 থেকে 60 হাজার টাকা হইব অনুমান। পাইছেন না আজকে সারা রাতি? সারাদিন আমি সইলাম, বিচারে রাখছি না, এরপরে চুরি টুরি তো সব জায়গাতে আরম্ভ হইছে। গরু চুরি? হ্যাঁ, গরু চুরি তো সব দিকে হইতাছে। আপনি কি এই গরুটির উপরে সংসার? হ্যাঁ, এই গরুর উপরে আমার সংসার। টুকটাক পাই কাজ টাজ করি আর গরুর দুধ টুধ বেচতাম। এটা কোন জায়গা? এটা চরিলাম বনকুমারী। তে আপনি পুলিশে জানাইছেন নি? না, পুলিশের আমি আজকে সারাদিন ঘুরছি দুনিয়াটা, আমি কই আজকে কালকা টালকা ভিতরে আমি জানাবো। আজকে রাত্রে অথবা কালকা জানাইবেন? হ্যাঁ, কালকে ভিতরে জানাবো। আমি সারাদিন ঘুরছি এদিকে এদিকে। আপনার কিতা ধারণা লইয়া গেছে গা চুরে? কিতা কইতাম, এখন তো মনে করেন আমি খুঁড়াতে গিয়ে সেটা গরু পাইলাম না। এত বড় গরুটা নাই, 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 নাই। নাই গরু। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabno swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabno swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, Agent Code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Tini saritni dam 2 tamani jorao Sabroom Division ni Baghmara hatio kaisa luku kuthum panda khlaijakha Tipra Mothani luajimung bai. Tini saritni dam 2 swk tamani jorao Sabroom Division ni Baghmara hatio kaisa lukuthum panda songchajakha Tipra Mothani luajimung bai. Pandao manjak phaikha Tipra Motha Sabroom Division ni joto borom gwnang adongrok. O pandao kok narwkthanio Tipra Motha thatwinani Monu Kendroni Secretary Monendra Tripura sakha, tangwi hasteo power tongtwtwi lukurokni jwngjal, lukurokni nangwi tongmarokno subungwi mayano kok kwlai. Nogo nogo phaikha hwnkhe BJP ni adongrokno swngdi, swngwi naidi, tangwi lukurokni kokno narwgwi maya wngkha. Kaisa jagao kok satwinio sakha, tabukno jora sokpaikha, phaidi, bachadi, himdi, thansani lamao hwnwi. Paithago BJP tei CPIM yakarwi khung 23 nukhungni khorok 62 voter Tipra Mothani bana romkha. Yagulo kubun bodol yakarwi phainairok tangwi kubun bodol yakarwi Tipra Mothani bana romkha sawi khna rwkha. Khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM BJP ni yakai phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM BJP yakai phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. CPM BJP yakarwi phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM BJP. Hambai jotono tini sarik jorago mela mela hambai, tamani hwnlai tini Baghmara Panchayat ni Najendra Para doro chini takhuk Monto Mohan Tripura dirgo CPM ni chairman tongmani. Bo tini chini Bubagrani ideology no hamjagwi, chini Bubagrani ideology no chajagwi, tini bo CPM no yakarwi, boni loge bo tini 32 family twiwi, boni loge bo tini o 32 family ni total 78 voter tini Tipra Motha doro joining khlaiya. Chwng mela mela hambai maro, tamani hwnalai, bo tini dirgo 25 bosor sason khlaijakmani, je thokaijakmani, bono tini bo bakha bai nijor wansoi lama ha, ebong wansoi lamai chini Bubagrano bo chajagwi tini lerwi phabo tini ira haphaimani ongwi chwng bono chini Mothani ongwi, Tipra Mothani ongwi, ebong ang sakni ongwi, ebong 39 assembly party ni ongwi bono chwng khabai khukbai mela hamjakma maro, ebong chwng chini khabai khukbai bono chwng tini party doro chwng lamsoi ma laha bono. Abono chwng kha khlaio, tini jara aro tini bul rasta himwi tongnai, tini tabuk chini Mothano, tini Bubagrani ideology no jara tabuk bujiya tongnai, ang borokno koinai, phaidi, chini ekmatro chini basethai rasta, chwng chini Bubagrani ideology no ma tongnai, chini je Greater Tipraland manthai, chwng chini Bubagrani bisingtwi no chwng mannai, chwng asa khlaio, chwng ekdin na ekdin chini je manthai chwng bono mannai, chwng kintu chini Bubagrani bisingtwi no si bono chwng mannai. Aboni baino tini jara bul rasta himwi tongnai, ani ma pha takhuk bukhuk chwng nongno kobongnai, phaidi chwng baha khlaiwi, chwng thansa khlai yapri selaiwi, chwng unity ma wngnai, ebong chini manthaino chwng ekdin mannai, ebong ADC o chwng besi din kwrwi chini Greater Tipraland chwng oboisoi mannai. Abono jara tongnai rokno chwng kobongnai, phaidi chini Bubagrani ideology doro haphaidi, ebong chini Tipra Motha doro joining rwphaidi. Hambai. Para, halai BJP doro tongkho halai, booth committee ni sodosyo. Si pod doro tongo. Hala aro ekta por halai Bistapur ni bo sodosyo. Sidroni Tipra Mothano hamjagwi. Tangwi nwng BJP yakarwi tini Tipra Motha join ma khlai phaikha? Ang hamjagwi, Tipra Mothano hamjagwi join khlai phaikha. Khlai ha ira. Kongkor Mohan Tripura, prothom ang 91 no CPM no jorojak. Erpore khlai 25 bosor tongwi, 19 Lok Sabha go Bubagrano je bisi tongphuni, abono hamjagwi Congress o jor rwkha. Tarpore jokhon bo PCC ni yakar kha khlai, ang bo ektu uansukma phaikha hinwi bwkhago. Tai bubagra je thansa, bo PCC tongphano bo ulo, poila jati ulo party je samani. Abono khub hamjakha, bwkha tongthojakha. Tarpor jokhon ADC o thansa hinmani bini samung bai, jokhon BJP IPFT sarkar tongmani, tobo bo ADC o bo kwplai wngkha. Tai bini bagwi bono khub hamjago, ang tini ro joining program o ang tini professor bai ang tini juru phaikha. Tipra Mothani lekto laga phaiya tini joto bai ang pura thansa wngnani hinwi ang bwkha kagwi ang tini phaikha. Ang tamani bagwi CPM ni je dirgho bosor rajniti khlaimani bini yakarwi tini ang je Tipra Motha je joining khlaimani uddesho wngkha chini je dirgho 25 bosor Bamfront sasono chini je upojati bhitti je songothon, jemon Gonomukti Porishod, tarpor TYF, TSU, chwng nung tongo, protekti meeting party office waisa sara choliya. Aboni bagwi tasara nini chini ADC elaka dayo kono kaj kormo kwrwi, rasta ghat kwrwi, tarpore nini general elaka dayo ba nogor ponchayat elaka dayo sadharon tei kunai jaga porjonto se nini pis dala lama. Tale chini borok bukung barani je bochitro suchitro aboni bagwi. Tarpore je chini Maharaja je Tipra Motha hinwi je party je notun party gothon khlaikha, gothon khlaimani poreo chini je ADC 2021 dio sorkar phaimani, ADC sorkar phaimani poreo je koyek mas bising je prosasonik gam nungmani, tasara Greater Tipraland chini bukung bara 19 ta jati dophano jate thansa khlaini bagwi bini je mokol muktwi kalaimani, bini je emon wngmani, bono hamjagwi ang tini jogdan. Nini mung khlai? Monto Mohan Tripura. Je Bubagrani ideology. Tini sak jorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitongdi JYC Ranjati Kokborok Koktwma TV channel.